Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. We mwaki no githite gwaka na kuria mwena wa nenda cio kinyaniria thutha wa ndeto gukorwo cikiumuka kana cigikorwo cikiumbuka ni mundu cikiumbuka kuma kwi mundu gwitwo Simon Mwangi Muthiora oria mukimwe wega is our hero in the hashtag justice for Jeff tukimwihokati no agithite na mbere go fight for the justice for Jeff kana kihonto kia mundu gwitwo Jeff Mwathi na tugithi na mbere ni ati mundu gwitwo Simon Mwangi Muthiora thutha wa gutuhe mwihoko ati maundu ma Jeff Mwathi ni magukinyaniria kana kihonto kia Jeff Mwathi ni gigukinyaniria riu mundu gwitwo Simon Mwangi Muthiora ni okite hau na akariboti na agakorwo agituhe ndeto oria mundu gwitwo Jeff Mwathi akorirwo agikua kana kamwira akuite niki augire riu kuma nenda yake ukinyaniria Facebook Simon Mwangi Muthiora ni okite akauga atiriri Jeff died on his knees. He pleaded with his killers to spare him. He even told them he is a relative to a police officer, hoping they would spare his life. Romo dogo to Simon Mwangi Muthiora ni augite atiriri Jeff ni ageririe ni akorirwo agiplead kana kwihoya kwi aria mamuragire ati ngona nginya kamera ati ye ni umwe wa relative kwi police officer no ni ngedikiwe kana ni akorirwo agitanja Samido no hau no kiririkane wega tuga connect na iria mutanu urakiririkana wega mutanu ni oretie mundu gwitwo girlfriend wa Jeff Mwathi kana mundu gwitwo Samido ni uncle wa Jeff. Kiuria niki kiuria gigoka ha niki amuririo guo na kuringana na Simon Mwangi Muthiora ni akoretwo akiumbura maundu maya kana ugo kiuga ate njira thini wa comment section tukiona na kaida kagi gatari karaya.